Hi everyone สวัสดีทุกคนนะคะ This is PLG นะคะ I'm at Anchorage and I want to talk about a few things today กลับมาอีกแล้วนะคะกับรายการของพี่ที่ไม่รู้ว่าเป็นรายการหรือเปล่าพี่ก็จะพูดสัพเพเหระไปเรื่อยแล้วก็หลักๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ and the reason why I'm speaking English is because I can and I want you to know that you can speak English as well if you want to okay think of English as a tool to help you communicate, think of it as a tool to help you communicate, not as a form of inferiority or superiority หมายความว่ามองภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเนาะไม่ใช่เป็นรูปแบบของความเหนือหรือความด้อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากพูดอยากใช้เครื่องมือนี้ก็ลองใช้ดูแล้วกันนะฮะหลักๆพี่จะพูดภาษาอังกฤษไปนะฮะ there'll be some subtitles for you okay try to understand as much as you can alright let's begin um, there are a few things I want to talk about today okay let's begin with the first one คือล่าสุดเนี่ยมีนักเรียนมาปรึกษาเรื่องหนึ่งแล้วกันเขาก็บอกว่าแบบพี่ลูกกอล์ฟI'm struggling, to be part of this world, blah, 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 blah. The word struggle means ดิ้นรนโอเคไหมก็คือหมายความว่าเขารู้สึกดิ้นรนกับการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้อะไรเงี้ย The world is not a nice place. This world is such a disgusting place. No, the word disgusting means น่ารังเกียจก็ว่าโลกนี้มันน่ารังเกียจมันไม่น่าอยู่ blah, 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 blah. So I listened to him. And I was like, okay. This person is struggling. ก็รู้สึกว่าคนนี้กำลังทรมานกำลังดิ้นรนอะไรบางอย่างอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าต้องช่วยเขาหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยให้คำแนะนำนักเรียนไปว่า I told him that the world is as beautiful as it is disgusting okay I will translate this sentence for you the word translate means แปลเนาะลองฟังไปเรื่อยๆ translate ฟังให้มันชินฟังออกบ้างไม่ออกบ้างช่างมัน it doesn't matter โอเคเป็นเรื่องราวของการแบบฟังแล้วมันได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันอะไรเงี้ยประโยคเมื่อกี้ที่พี่พูดไปก็คือ the world is as beautiful as it is disgusting หมายความว่าโลกใบนี้มันสวยงามนะเหมือนกับที่มันน่ารังเกียจโอเค let me tell you a story my story เป็นเรื่องที่พี่แบบแชร์กับนักเรียนคนนั้นไปเนาะ when I was young I used to hate my hometown I used to hate หาดใหญ่นะused to เนี่ยแปลว่าเคยใช่ไหมฮะ so when I was young I used to hate my hometown I used to hate หาดใหญ่ I didn't want to live there it was simply because I hated everything there เกลียดทุกอย่าง okay the whole world turned against me the whole world turned against me หมายความว่าโลกทั้งใบในสมัยนั้นเนี่ยมันต่อต้านเราไปหมดอะไรเงี้ย my dad hated the fact that I was gay as you know I came out really young, right? I told my dad that I was gay when I was around 10 years old, and that was bad. It was awful, okay? The word awful means แย่เลวร้ายมากก็เลยโลกมันก็ไม่ดีอ่ะเราก็ไม่อยากจะอยู่ที่นั่นไม่รู้สึกว่าอยากจะอยู่ในหมู่บ้านเราแล้วก็กลายเป็นความเกลียดชังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย It was so horrible that I wanted to commit suicide I didn't want to live anymore it was that bad okay I remember having a row with my dad one day ตรงนี้เวลาเราใช้คำว่า remember บวกกับ ing เนี่ยหมายความว่าเราจำในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ไปแล้วเนาะ so I remember having a row with my dad the word row means การทะเลาะที่มันเสียงดังอะไรเงี้ย okay you have to be careful though เพราะว่าคำว่า row ยังคงอ่านได้ว่า row ที่แปลว่าแถวด้วยแต่ว่าตรงนี้มันอ่านว่า row ได้ด้วย row แปลว่าเหมือนการทะเลาะอะไรเงี้ย so I remember having a row with my dad one day this is what I told him บอกว่า I hate you คือแบบป้าเกลียดมาก I don't want to live here anymore blah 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 I was furious okay I was not just angry I was furious okay the word furious means โกรธจัดมากแล้วบอกว่า I hate you dad เกลียดป้ามากไม่อยากอยู่แล้วบ้า then I ran away บอกว่ากูไม่อยู่ที่นี่แล้ว I ran away I didn't know how long I ran but I just kept running I just kept running and as you know I'm from a very small village right so everything was so dark that night kept running until I became really shattered the word shattered means เหนื่อยล้าโคตรthen I stopped running
หยุดวิ่งความน่าสนใจก็คือว่า I left everything at home I ran away with no plan B whatsoever I just ran away I left my phone at home I left my everything at home so I had nothing and I was like what the fuck แล้วก็บอกกับตัวเองว่าแบบ oh what do I do now I'm alone surrounded by darkness and you know what I did I decided to walk home like a loser เดินกลับบ้านเหมือนเป็นแบบคนแพ้โคตร I felt like shit เวลาฝรั่งบอกว่า feel like shit คือหมายความว่ารู้สึกแย่มากอะไรเงี้ย I felt like shit okay I'm talking about the past so I felt ก็ต้องผัน verb ไปด้วย I felt like shit that day thankfully my dad didn't make fun of me he saw me and he was like okay you're back okay he was alright he didn't make fun of me my mom came later I went to my room and then I started to cry I was crying like crazy I was so sad I was depressed blah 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 my mom came to my room and then she told me that บอกว่าแบบเดี๋ยวถ้าหิวเมื่อไหร่ก็กินข้าวเนาะอะไรอย่างเงี้ย that one sentence made me cry like crazy ประโยคง่ายๆ that one simple sentence หิวเมื่อไหร่เดี๋ยวกินข้าว I was like okay mom I cried so much that I stopped crying you know what I mean I cried so much that I stopped crying I cried so much that my body told me to stop crying แล้วเราก็ตั้งสติwent to the kitchen I started to eat and then I felt better after that day I told myself that I have to escape this place I can't fight here alone anymore I don't have any weapons to fight and I'm going to lose I cannot win this battle so I decided to focus on all those beautiful things around me at the time it was hard it was the only thing that I could do ก็พยายามมองที่แบบสิ่งเล็กๆที่สวยงามวันต่อวันว่าแบบสิ่งเล็กๆน่ารักรอบตัวเรามันมีอะไรบ้าง even though my dad seemed to hate me my mom seemed to be okay with my sexuality so that was good that was beautiful ไม่ได้แย่มากมันไม่ได้แย่ 100% อะไรเงี้ย my siblings were okay they tried to make me laugh they tried to make me happy so that was okay the trees around me were beautiful ต้นไม้ที่อยู่รอบบ้านอะไรเงี้ยอากาศก็ยังสดชื่นอยู่ I tried to focus on those beautiful things and I kept going I kept on fighting จนกระทั่งวันหนึ่งเราก็ออกมาจากที่นั่นได้แล้วการเดินทางของเรามันก็เดินทางมาจนถึงวันนี้ซึ่งI've come a long way as you know but there's still a long way to go so ก็เลยบอกกับนักเรียนไปว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้หลายๆคนที่เราต้องเผชิญโลกใบนี้โลกก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปเพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ the world is as beautiful as it is disgusting มันมีทั้งความสวยงามและความน่ารังเกียจบางอย่างอยู่แต่ถ้าเรามัวแต่เอาพลังทั้งชีวิตของเราทุกวินาทีไปโฟกัสแต่สิ่งที่มันน่ารังเกียจบางที you might take those little things beautiful things for granted you know what I mean เราอาจจะไม่เห็นค่าแล้วก็ละเลยสิ่งสวยงามรอบตัวเล็กๆfor those of you who are struggling I know exactly what you are going through and I hope you can find a way to look at something beautiful around you maybe at least for a few minutes แต่ถ้าแบบที่เราอยู่มันดาร์กมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องพยายามที่จะหาทางที่จะออกไปจากแบบความมืดนั้นให้ได้จริงๆกะว่าจะคุยหลายเรื่องหน่อยแต่ว่าแบบว่าเวลามันก็แบบ oh it's been 12 minutes now I might have to say goodbye very soon because this is quite long I didn't plan to talk this much ก็อยากจะบอกทุกคนที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่แล้วกันว่าแบบว่าใครที่กำลังแบบฝึกอยู่ฝึกต่อไปนะคะแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะ
I used to practice English every day, even though people keep telling me how good my English is. I don't really agree. I mean, I still have to practice my English every day, I don't think my English is brilliant whatsoever. The word brilliant means ยอดเยี่ยมไม่ได้รู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย I have flaws alright ก็รู้สึกว่าตัวเองมีข้อบกพร่องเหมือนกับทุกคนนั่นแหละนั่นก็คือ I still have to keep practicing and I practice every day ดังนั้นวันนี้นะคะก็ใครก็ตามที่กำลังแบบฝึกอยู่เนาะไม่รู้จะไปยอมแพ้พั่มเพื่ออะไรนะคะแล้วก็ฝากเอาไว้สั้นๆแค่นี้แล้วกันจริงๆเดี๋ยวค่อยมาวันอื่นแล้วนะเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันมานานแล้วเดี๋ยวค่อยมาวันอื่นดีกว่ากับเรื่องราวมากมายในชีวิตที่อยากจะมาแชร์แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ถ้าเกิดว่าแบบif you find this video useful let me know okay by leaving a comment alright ทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้จะพยายามทำวิดีโอแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วกันในการแชร์ทัศนคติแล้วก็พยายามให้มันเป็นภาษาอังกฤษให้มันมีความรู้โอเคนะ so I hope that this video I can only hope that you will find this video both fun and useful โอเคนะคะใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าชอบก็แชร์ต่อก็ได้นะคะวันนี้เราลากันแล้วแค่นี้จากสถาบัน Anglish สวัสดีค่ะบาย